ka simé? Es Não. magoa-m, es magoa-m, ami N dizabafa, N sa ta dizabafa nha mágua num múzika, num kanson, Ka bu, num ka, melodia. olha, Você entende? Hã? ka bu li, ka bu li. Salve família! Clesmar ku MC Pika nos Pika! Antes nu kumesa li família, inskreve na kanal, kumenta, kompartilha, dexa kel like família. Dja bu dja bu inskreve na kanal? Dja bu kumenta? Dja bu partilha? Nton vamos embora pa vir pa ke vir ser pizadu família. Nu sen fala más un bes sobri novela Fil di ka nporta ku si katorzinho kinzinho é li bu entende? Abo tudu algen dja fla Fil di, Fil di ma minha la ka ta fika ku Fil di. So txiga Fil di é temozu. É temozu sta la Merka, la Merka ku monti di mininas top di 20, di 30, di 40 pa fika ku el nau. Bu ntende? Zé, algen el so solitáriu é fudidu tanbe, bu ntende? Nau, ma N ntende ladu di gaxu, ma dja N avizaba bo ma, dja N flaba bo ma tipa ka ta fika ku bo, ma tipa sta ku bo pamodi kondisons, é si, so ki minha tanbe. E prisipita ta ben, nega, bo ta txupá fidji mueda, bu ta txupá dukumentu ben txupadu, dipôs bu ta tra korpu. Abo é si ki ta fazedu, nha amiga. Abo na óra ki fidji sta dodu si, bu ta aprovetaba si, bu ta orientaba si, bu ta fika fixi, ben stabilizadu. Si uma situason sta difísil, atxa un tiu ki ta bankó di 59 anu pa da, é pa toma. Si ten tolu tanbe, ten kel ki ta toma. Família, ten kuza tanbe, bu ta intende? É si, omi tanbe solitáriu é un bokadu konplikadu, fidju di la Merka, MC Katxupa toma el tudu katxotxu, e bai txon, e torna labi-labi, e labuta na spidenti, ti ki e torna ben, e duel, duel di katxupa, bu sa ntende? Gosi ku e atxa fixon go pa rabida-l panela, fidju di ben Kabu Verdi, N torna na fogu, e konxe minina bunita, kabelu kunpridu, xeiu di Novinha, você entende? Filho de apaixona que pô tudo print, foto, beijo pa li, beijo pa lá, pa tudo lado. Homem está apaixonado realmente, mano. Onde que paixão está? Paixão na bolso. Mas só quem altera da filho de. Uma menina, cada fica com filho de. Filho de fla ma mi é contra ele. Mi ka contra bo, filho de. A mim vai defender, mostra a realidade. Mas meninas gostam, meninas novinha, bonita, top. Fla flor di idadi. Sabe ranja ku violoti mo bola pa pa amor. Na finji kontra otra man, kontra otra, kontra otra. Bu é kla ma mi nha sta la pamodi bu ten di oferese. N avizou, mundu avizou, tudu algen avizou, ma bo ka obi. Se, a omi apaixonadu é segu, ta ntende? Omi ki sta apaixonadu é segu i tapadu, ka ta odja nada. Ma realidadi dja parse, di ka internet ka ta purda. Jintis sa ta na internet so bedju. E si familia, abo ku ka obi, bu ta odja. Bu sa ntende? O ki bu ka odja, ka obi bu ta odja, bu sa ntende? Bu ten bu dinheru ki sin, bu tra ken ki bu kre sin, ma fidji, bo gosi ten ki ta pega un algin. Ta ranja un algen, pega, pega un palavra más asi vulgar. Bu ten ki ta ranja un algen di bu idadi ô más 40 ô ko, ma di konta di strada nu ta fla korentona, bu ta intende? Bu ten ki ta ranja un korentona ki ta ki ta djudau asin, bu ntende? Si kre bu sta duenti ta kuida di bo, pô novinhas gosi si sta duenti ka ta ligau pa un novinhas. Dja es ta pensa na diskoteka, na ba akua, na ba kel-li, na ba kel-la, na ba lovera, na ba kel-la. Ka ta ka ta kuida di bo. Má si bu ranja un korentona tanbe ki é pazigua tanbe, ta da sábi tanbe. Ei katorzinha txiga-m pa la, dexa-m so ku nha dinheru. Ei korentona ben pa li, nu ben todi, nu ben djunta nu konstrui. Ei katorzinha txiga-m pa la, ai, ai, ei katorzinha txiga-m pa la. Ai bu sai 14 nhas é bom pa trosa propi dji ta kondu ben tomadu é si propi asi bu ta odja pa guarda bu dinheru si dinheru ka ta kebau na uisu dja manu guarda minis é bom pa filmi propi manu li ke praia su da prota pa mau praia sai ma prigu nha manu fidji. Amor é bunitu, ma bo é klaru minha ka gosta di bo. Xa fla, klaru, minha ka gosta di bo. Minha uniku kusa ki minha odja na bo dretu, ki é bunitu na bo, é kel dinheru ku tinha na bo, isu ku ta daba algen pa li pa la, é kila ki minha odja bunitu na bo. Bu sa ntende? Ka pa mon sa fla ma minha interesera, ma u ki apareste, aparenta ser. E si, velhoti xeiu di grana e pa da golpi di baú, ma minha ka sabi da golpi di baú dretu, minha bu ta kume dukumentu merkanu, bu ta ixa kazaku bo, bu ta da luxu na bunda ta kel la, bu ta ada bu spirienti. Xavier ta infra nhos tanbe ma MC Prego Prego ku Panki. kaba di faze un jestu mutu nobri kunpra kit pa da kes kriansa más nisisitadu. Isu é inportanti pa nu djuda nos komunidadi. Ken ki tene a más, nu djuda nos komunidadi, nu djuda nos kriansa ki nisisita más i nu djuda kel ki nisisita más. Senpri nu faze ben, senpri nu faze ben, nu luta pa nu pa nu faze ben tudu dia, nu luta pa nos kabesa, nu buska sobrivive na vida, nu buska midjor kondison di vida pa nos i pa nos familia. Nunka ka bu skese di undi ki ben, luta pa bu ser algen. U ki bu kre ser na vida? Kumenta na video li. Bu kre ser algen o bu kre ser katxor? Mi nkre, mi nkre odja tudu joven ta ser un vensedor. Ah? Quem? Mi ku MC Punk na casa. E nu ben faze kel kuza pa crianças e nós kids. Estamos aí, estamos aí. Olha aí. Olha o MC Punk. Tudu algen ki sunha vense, ta vense un dia. Tudu algen ki sunha txiga un kau, ta txiga un dia. Basta bu pô fé, bu ta konsigi. Abo é kapás. Tudu sta dipende, tudu sta na bu menti. É nos, punga MC pika dos pika, menti blindadu. Li negatividadi ka ta kanba. Eyes open nha manos. É nos, kel nhos manu punga MC pika dos pika. Más un bes fidju dje kornu. Fui.